Hello. Hello, hello. Mayap a abak pu karing sabla. Abe-abe tamu pung magrosaryu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Sasalpantaya. Katatapa. Indung alang musing, keka ke daralung, ban aduan mu king Dios kekeng kailangan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Panalangin mi ya ban sa ming beitan, at ding sablang bansa, dian mung kapaldanan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Sasalpantaya ku, sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak a bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait ya kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete. King katlung aldo, sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk ya wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karing magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing karian mu, pamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ing ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni kapilan man, mangga man king alang angga. Ya nasa. Pagnilayan tala pu ngeni ding misterios ning ligaya. Ing mumunang misterios king ligaya, ing pangasubli nang mebie Jesus. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing karian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampo ing ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mu pu ing kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mu pu sana king ligaya banua ring anggang kaladua, lalung-lalu na retang lakwas mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misteryos king ligaya, ing pamaitas na banuang Jesucristo. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu. Mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon patawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang Ligaya. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Banal Espiritu. Antimo ing sadya nang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu pu ing kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mu pu sana king ligaya banua ring anggang kaladua, lalung-lalu na retang lakwas mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misterios king ligaya, ing pamanipa ning Banal Espiritu karing apostol at kang Maria. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampo ing ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat ing kamumulan, ngeni kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mu pu ing kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mu pu sana king ligaya banua ring anggang kaladua, lalung-lalu na retang lakwas mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligad ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misterios king ligaya, ing pamiyuli na banua ding anghel kang Birhen Maria, kaladua at katawan. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu. Mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon patawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Banal Espiritu. Antimo ing sadya nang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu pu ing kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mu pu sana king ligaya banua ring anggang kaladua, lalung-lalu na retang lakwas mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligad ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misterios king ligaya, ing pangakorona na banua ning Birhen Maria, anting Reyna ning banua at yatu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampo ing ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat ing kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mu pu ing kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mu pu sana king ligaya banua ring anggang kaladua, lalung-lalu na retang lakwas mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Daun, Birhen ka pung kalinis-linisan, yang bayu ka manganak. Panalangin mu kami. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ka pung kalinis-linisan, yang kasalukuyan mu nang manganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ka pung kalinis-linisan, yang batna kang menganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Reyna, Indu ning mapamakalulu, bie ampong ing mga panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi kang pepalakuan nang anak nang Eva. Ikang pangingisnan ming malalam, daralung keng matatangis, ngeni king karnan lungua. Nga manawari, o patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung pamakalulu. Ampo nung mapupus ning pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus a bunga ning masampat ning atyan mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu, ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming apaintuliran at nabangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat ning bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu king paul na ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, apakirasan ming daptan ing kalamnan da, at lain a kamtan ming pangaku ra, king ulu namang Jesucristong Ginu mi. Yanasa. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Mayap a yabak pu karing sabla. Kapanyausan para karing diakonong ume miordenan king pangapari. Iyabe tala naman pu king panalangin tamu ding diakonong magsadyang miordenan anting pari. I Reverend J. Carl Zuniga Silva, a anak da ri Carlos Silva at Mrs. Victoria Zuniga, a manuknangan Northville, Malpitic, City of San Fernando, Pampanga. Reverend John Zenon Dizon Tulio, a anak da ri Mr. Ariel Tulio at Mrs. Janet Dizon, a manuknangan Saint Peter Village, Kamuning, Mexico, Pampanga. Antimurin i Reverend Jefferson Gambito Bacani, a anak da ri Mr. Francisco Bacani Jr. at Mrs. Susan Gambito, a manuknangan Pulung Masle, Guagua, Pampanga. Makasadya lang miordenan anting pari king June 12, 2021, alas 9 na ning abak, a maganap king Mother of Good Counsel Seminary Chapel, Del Pilar, City of San Fernando, Pampanga. Nung ninuman pu kekatamu ing ating balung nanumang bage o pamikatagun a malyaring maging sumbagal king ordinasyun da ring mesambitla, sukat tamu pung agad ipabalu king kura paroko o king opisina ning parokya. Dakal pung salamat. Pasibayu pu mayap a yabak karing sabla. Kaniting banal a misa, yabe tala king panalangin tamu ing kapasalamatan ning balayan ning mayap a pastul, antimurin ing kapasalamatan da ring Barangay Parulog, Sita Celis, Erwin Dizon, Luz Angeles, Gloria Matic, Zenaida Pagcu, Pina Mercado Zambal, Delfina Mercado Ano Nuevo, Trinidad Mercado Regala, Agnes Regala, Monet Mercado, Mr. and Mrs. Salvador Patdu, Josephine Patdu Villarino, Mrs. Corazon Nicdao, Lourdes Escoto, Nelson Drugstore, Cherry Gamboa, Aguinaldo and Estela Dungca, Rolando and Emily Narne, Arnold and Dioscora Luge, Alfeo and Antoinette Dungca, Nicomedes and Jocelyn Dungca, Herbert and Arcel Dungca, Eliezer and Jocelyn Dungca, Mr. and Mrs. Remio Soto, Beth Manugue, Linda Mercado, Nila Gopez, Mr. and Mrs. Melvic Diaz para king karelang 10th wedding anniversary, Dolly Canda, Diana Canda, Amelia Cunanan, Simbulan and Mercado family, Daling Nicdao, Engineer and Mrs. Alfie Malyari, kambe ding karelang familia. Antimurin ing special intention da ri Cristeta Layug Taran, Encarnacion Bernardo, Jessie Salak, Mayor and Mrs. Eduardo Dimandatu, Miss Ria Cruz, Maria Noreen Mendoza, Councilor Ron Dungca, Delita Basilio, Nida Silvano, kambe ring karelang familia. Para king aldo ning kebaitan da ri Mary Nicole Diaz, Connie Pagcu, 50th birthday, Anthony Pagcu, 19th birthday, Mary May Medina, Oseo Jessen Sarmiento, 4th birthday, May Flor Calma, 66th birthday, and Jamie Sundiang. Para king malagwa at ganap dang kapaldanan di Venus Jing Alcalas, Aldrey Louis Pineda, Rolando David, Lawrence Laksamana, at Regina Suba. At iuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meaun na bie, lalung-lalu na ring magselebra king karelang death anniversary, Jessie, Rosalina, Edgardo, kaladua da ri Manuel Senior, Milagros, Ruben, Arturo Senior, Marisa, Asuncion, Dionisia, Isabelita, Derek, Gregorio Junior, Francisco, Emiliano, Adelaida, Leonor, Noli Senior, Edwin, Brigida, Rogelio, Romeo, Raymundo, Lourdes, Tatang Mau, Mary Ann, Adelaido, Emeteria, Rita, Arturo, Maria Carla, Julio Senior, Victoria, Richard, Lydia Ronald, Asuncion, Darwin, Rafael, Gonzalo, Rodolfo, Florentino, Virgilio, Benjamin, Angelo, Maria, Agida, Nino, Genoveva, Blanca, Edgar, Rodrigo Senior, Estelita, Josefa, Ricardo, Isidro Senior, Francisco Senior, Veronica, Sofronio, Froilina, Vicente, Concordia, Regina, Ana, Aurora, Teresita, Ernesto, Pepito, Conchita, Cesar, Arceli, Crispin, Melencia, Gregorio, Victoria, Romeo, Ernesto, Julia, Jose, Joey, Ireneo, Rodolfo, Homer, Virginia, Albert, Manuel, Beatriz, Angelito, Remio, Pedro, Paz, Juanita, Javier, Elizabeth, Alberto, at Pelaya, at ding sablang kaladua king purgatoryo. Kaniting aldo, pagmasusyan taya pu ing solemnidad ning pamaitas na banua ning Ginu. Mitipun antimong metung a pamilya, ikanta taya ing dalit a pamuklat. Miawit na bayan, pinagpala ka, dakilang biyayang pangako niya, sumilay na. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu, manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Kapatad, misan pa makatipun tamu king dulang ning Ginu ban pagmasusyan iting banal a Eukaristia, king solemnidad ning pamaitas na banua ning Ginu. King pamaitas na pigkalub na ing sablang upaya karing alagad, at pigkalub na naman ing miyayaliwang kagiwan karela. Nasa tamu ing itamu man, mipagkaluban kareting kayupayan at kagiwan, ba tang asundu ing misyun a binye na kekatamu. Nung nu ya sana pepaitas, makatuki tamu. Yabe taya pu king kekatang panalangin kaniting misa, ing kaladua nang Lea. Ba tang ngan pung maging karapat-dapat, sisian tala pa at panyawad talang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Ita ngan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipaneg ku buku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Kristo, pakalulu, Kristo, pakalulu. Ginu, Ginu, pakaluluan mu kami. Kristo, pakalulu, Kristo, pakalulu. Ginu, pakaluluan mu kami. At king yatu kapayapan, karing taung keyang kaluguran, Ginung Dios, Ari ning banua, mayupayang Dios at Ibpa, purian da ka, sasamban da ka, pasalamatan da ka, pauli ning kekang ligaya. Ginu Jesucristo, Anak ning Ibpa, Ginung Dios, talapangakus ning yatu, pakaluluan mu kami, ikang talapamilatan mi king Dios Ibpa, tanggapan mu panalangin mi. Manalangin tamu. O Ibpa ming atsu banua, ding kaisipan mi misadya la para king panyatang ning kekang kayarian, inyang dela me i Kristo, king e ra ayabut ding kekeng panimanman, ban keta, pagdulapan mi ya king keyang ligaya. Mananu na sanang atukyan mi ya nung nu ya menimuna, at atuklasan mi ing kekeng kapanaligan king kekang ligaya. Uling Ginu ya manggaman king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Dapat da ring Apostol. King minunang librung sinulat ku, o Teofilo, selese ku ing sablang depat na ampong intiru nang Jesus, ibat king kamumulan angga king aldo a mitas ya banua. Bayu ya mitas banua, milakwan yang panabilin king kapamilatan ning Banal a Espiritu, karing tau pinili nang antimong keyang apostol. Kilub da ring 40 aldo, kaybat ning kamatayan na, maralas yang pepakit karela king miyayaliwang paralan a e karaniwan antimong patutu king ya mabie ya. Ikit de at akasabi na la tungkul king kayarian ning Dios, at inyang makatipun la, nganang minye panabilin karela. E kayu mamako Jerusalem, nune panayan ye karin ing kalam a pengaku ning Ibpa a asabi ku na kekayu. Meminyag ya i Juan king kapamilatan ning danum, dapot ikayu, e binang lambat ibat king aldo iti, mangabinyag kayu king Banal a Espiritu. Kayabe re i Jesus kanitang mitipun la ding apostol at kitang da keya, Ginu, ibalik mu ne kanyan king Israel ing kayarian? Pekibat nang Jesus karela, Ing kayupayan nang Ibpa ku, ya ing mitutuldu karing panaun at karing aldo, at e mangaintulid kekayu ing pakibaluan pa nung kapilan la datang. Dapot mikatmuan kayung upaya, potang datang ne kekayu ing Banal a Espiritu, at ikayu ding maging saksi ku king Jerusalem, king kabilugan na Judea at Samaria, at angga na karing sikoti ning yatu. Kaybat nang asabi iti, mitas ya banua kabang makalawe la keya, at ing biga pimpanan ne king panimanman da. Makalawe la pa banua kabang paitas ya, inyang bigla lang linto king arapan da ring aduang kataung makaimalan maputi. Lalaking tau Galilea, ngara karela, bakit pakatalakad kayu keti at makatalanga banua? I Jesus, a ikit yung mitas banua king arapan yu, datang yang pasibayu nung makananu yeng ikit mitas banua. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Papanik ya ing Dios king trono na, busal ning masayang kulisak at tiyup ding trumpeta. Papanik ya ing Dios king trono na, busal ning masayang kulisak at tiyup ding trumpeta. Ikong sablang tau, makpak kayu king mitmung tula king Dios, kulisak kayu. Uling ing Ginung kakatas-katasan, sukat yang pitakutan, king mabilug a yatu, ya ing aring sakdal degulan. Papanik ya ing Dios king trono na, busal ning masayang kulisak at tiyup ding trumpeta. Papanik ya ing Dios king trono na, busal ning masayang kulisak at tiyup ding trumpeta. Magkanta kayung kapurian king Dios, dalitanan yeng kapurian ing Ari. Papanik ya ing Dios king trono na, busal ning masayang kulisak at tiyup ding trumpeta. Uling ing Dios, ya ing Ari ning mabilug a yatu. Keya dalit kayung kapurian. Mag-ari ya ing Dios karing sablang bansa, makalukluk ya king sagradung trono na. Papanik ya ing Dios king trono na, busal ning masayang kulisak at tiyup ding trumpeta. Pamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Efeso. Aduan ku king Dios ning Ginu tamung Jesucristo, ing marangal a Ibpa, king ipagkalub ne sa kekayu ing Espiritung babie kabiasnan kekayu, at pakilala king Dios bang lubus yeng abalu. Ipanalangin ku king aslagan a la sana ning Dios ding kekayung kaisipan, ban abalu yu ing kapanayan a kekayung keyaus, nung nu anti karakal at degulan ing pengaku nang ibie karing banal at ing alang anggang nang kayupayan kekatamung manalig keya. Ing kayupayan a iti, ya naman ing pepasubling mie kang Kristo, at milukluk keya king banua, king daneng wanan ning Dios. Inya atyu lalam nang kayupayang Kristo ing sablang pamanyakop, kapanibalan, kayupayan, at pamamuntukan. Maygit yang upaya ing lagyu na karing sablang lagyu, e mu king panaun a iti, nune king paintungul man. Pepailalam ning Dios king kayupayan nang Kristo ing sablang bage, at iya ing binilang pekabuntuk ning iglesia. At ing iglesia, iya ing katawan nang Kristo. Iya ing kasakdalan na nitang misakdal king sablang bage nukarin pa man. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Munta kayu, at ituru ye karing sablang tau ing kakung ebanghelyu. Kayabe yu ku kapilan man anggaman king kapupusan ning panaun. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. Pepakit ya i Jesus karing 11 at sinabi na karela, Munta kayu king mabilug a yatu at panaral ye ing mayap a balita karing sablang tau. Ninumang maniwala at pabinyag, miligtas ya. Dapot ninumang e maniwala, miparusan ya. Ketang karing maniwala, mayakit la reting mayupayang tanda. King lagyu ku, makapalwal lang demonyu, makapanyabi lang aliwang amanu. Agyang talnan da la ring ubingan o makainum lang lasun, e la numanu balang. Itumpak da la ring gamat da karing masakit, at deti kumayap la. Kaybat nang migsalita karela ing Ginung Jesus, mitas ya banua, at linukluk ya king dane nang wanan ning Dios. Meko la ring alagad at menaral la karing sablang lugal. Sinaupan na la ning Ginu king obrang iti at pepatunayan na ing pananaral da kapamilatan ning binye nang upaya karela, upayang makagawang mala. Amen. Kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Ay, limwa ko pu. Pekatiman-timan, mayap a yabak pu kekayu ngan. Ngeni pin pu pagmasusyan taya ing pamaitas na banua ning Ginung Jesus. Maralas taya pung tutunggen ini, lalu na potang magrosaryu tamu, misteryu ne ning ligaya, pampilan ya. Aru, e no ata magrosaryu reng parokyanos ku. Pampilan ya? Ayo, megin yang katlu. Kadua. Kaluguran kung kapatad, o ini pu ing kekatang kapagmasusyan ngeni, ngaku pin migmula nandin, ning sablang kayupayan mipagkalub karing alagad, sana mipagkalub mu naman kekatamu, at nung nu ya meni muna, karin tamu naman sana miras. Maralas pu, potang sasabian ya ing banua, balamu mo, it's to the highest level, nga tamu. To the max, nga tamu. Nya pin pu, e wari anyang kakanta taya pu ing Kapampangan song, ating kupung singsing. Nga tang sasabi, ing sukal ning lub ku, susukdul king Sintunadu la pa mu. Ali, bibiru ku mu pu. Susukdul king banua, kasakit na tang kasakit lub, kasukal na tang kasukal a lub. Anya pin pu, balamu mo, ing misusulapo, ing mitatas, itang balamu agyu nang maglakad king ere, o itang tune mayupaya. Nya pu nyang anak kami, usu la pu kanita retang super friends, ngara. Superman, i Batman, i Aquaman, den pung e gana-ganang den. Potang mamialung na kami, samsaman ke pu keng Superman. Bakit ngayu? Yang susulapo. Batman, ali ne man, i Aquaman, kenyang danum ne pu. Balamu mo, the most powerful, ing pekamayupaya karela, ya pin itang makasulapo. I Superman, ikwa ne pung adurutan ing mabilug a yatu, ampo ing mabilug a universe, e wari, keng cartoons, pero mas migit ya ing Ginu. Nung lawen taya kening ebanghelyu ngana, pepaitas ya banua. To the max, to the highest level, ing sukdulan. Anya pin pu, nung pakalawen taya ining ebanghelyu ngeni at balikan taya itang kaduang pamamasa, memangha la reng alagad, makatalang-alangan. At kaybat dintang ya ing anghel, deng aduang anghel, nanu pang lalon yu ngana? Mitas ne banua. Dapot, e meko kekayu. Mitas ya banua dapot atyu ya king balang metung kekayu. Kaluguran kung kapatad, anya kening ebanghelyu ngana miyayaliwa. Matuktuk kang ubingan, e ka numanu balang. Makapangan kang lason, ngana, e ka malasun. Tumpak mo ring gamat da karing masakit, kumayap la. Kanyaman a upaya ne pu. Pero nanung klaseng upaya ini? How will we have this? We have to have Jesus first in our lives. Kailangan atyu ya pamu ing bie nang Kristo kekatamu. Makananu ita? Potang bibiayan taya ing bie nang Kristo. Mitmu yang upaya. Ing upaya ngeni yang pepatalakad kaya ibat king kamatayan, at ing upayang iti ya mu namang mitas kaya papunta karin king banua. Pero ngaku pin, makatalanga la reng alagad. At kaybat ing anghel, sinabi na, daptan yu na ing parapat na kekayu. E pu binang malagwa, ipanaral ye ing mayap a balita karing sablang tau. Nyanyang deng minunang Kristiano e wari, pemate ra la, meging martir la. Ngening panaun a iti, masakit mu namang mipasyag king kasalpantayanan, lalu na ngening panaun na ning pandemya. Mengari mu pung dening alagad, sane lang atyu yang kayabe-yabe reng Ginu, kilub na ning karelang pamagmastul king karelang ministry, pero bigla-bigla, mewala ya. Ngana mung sasabi karela, atyu ne kekayu. Balamu mu ing sasabian na, this is the new normal. Physically, e mu ne kayabe, pero atyu ya king balang metung. Mengari mu pu anyang magumpisa ining pandemya ngeni, e E gana-gana, manibayu tamu, ale. Kanita, sung mako ka, sige, diretsu, mako na ka kabud. Ngeni potang mako ka, anting face mask ku, anting face shield ku, magdala kung alcohol, nga mu, kakambal mu ne ing alcohol. This is the new normal. Kanita potang simba tamu, agyang dikit-dikit tamu, agyang ating pakatalakad, okay mu. Ngeni, medyu maingat tang bagya, maka-social distancing tamu. Pero ikwa ta nang misasane, ale, kening new normal, ngening magadwa nang banua halus, ne pu. O yan, makanyan ya naman ing karanasan da deting alagad, that the Spirit will be with them. O ining panagkat na ning Apung Ginu kekatamu to live His life, and then Jesus will be in us, and the power of the Lord will manifest in our lives. Manatili ya kekatamu. Itang ubingan, yapin deng bagsik da reng miyayaliwang makapadurut kekatamu, ing karahasan, ing tepangan, ing miyayaliwang pangayalipit king injustice, pero itamu panikwanan tayang biayan pa murin ing mayap a balita kaniti. Deng lasun nga tamu, karakal a maglasun, lalasunan a kaisipan, lalasunan a pamiyabe, relationships, sisiran, pero itamu manatili tamu pa murin ketang bie nang Kristo, a manyuglung, ali mamutut, ne pu, na manabe, ali manabi. O yan ing sasabian na ning Apung Ginu kekatamung upaya. It is not literal, pero nung biayan me ing bie nang Kristo, you will have that power, itang upaya nga ita kekatamu. At nung makayagum ta kang Kristo, ngana pin, biklat na ne ing pasbul ning banua. Megpasiyuna ne, masikanan ya, menatili ya kanu king wanan na ning Ibpa. Na itamu pu, atin tang sasabian ning kai, ay, masikan ya yan, kanang kamay neng mayor yan, kanang kamay neng gobernor yan, nga tamu. O yan, makalukluk ya dane nang wanan ning Ibpa. Anya pin ing sikanan na, mamagus angga king balang metung kekatamu, if we live in Christ and for Christ, mabibie tamu kang Kristo at para kang Kristo. O yan pu ing panagkat ning Apung Ginu na sana ing kekatang kasalpantayanan, ing kekatang kapanaligan, ing kekatang lugud king Ginung Jesus, susukdul mu naman king banua. Kumbaga, to the highest level, to the max, nga tamu. Katmu yang katmu ing lugud a iti. Bang kanita, king katataulian, nung nu ya menimuna, makatuki tamu. Itamu ngan naman pu, e wari, ing nasa tamu king kawakasan, milub tamu karin king banua. Bisa ko pumunta banua? E ko bisa. Sige, keng kulalam, bala kayu. Bisa ko pumunta banua? Ngeni na, ali, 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 ali pa, ali pa. O yan ing kekatamung panalangin kaniting misa, king kekatamu sanang bie, nanuman ing katatalakaran tamu, king makananumang paralan atyu ing upaya nang Kristo kekatamu karing taung akakasalamuha tamu, apapasyag taya ing mayap a balita. At king katataulian, ing kapanaligan at kasalpantayanan tamu, manatili angga karin king banua at king katataulian, nung nu ya menimuna, makatuki tamu at miras tamu mu naman. Amen. Talakad ta pu, ipasyag taya ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait ya kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. E ta ne akakit ing Ginung Jesus, dapot mabie ya at magobra busal tamu kapamilatan ning keyang Banal a Espiritu. Ngatamu ngan pung mawad keya, Ginu, ibie me kekami ing kekang Espiritu. Ginu, ibie me kekami ing kekang Espiritu. Ban ing Ginung Jesus, damdaman no ring kekatang panalangin para karing magobra king pangapalaganap ning keyang mayap a balita at ding manakit aldo-aldo ning magobra yang kayabe ra. Inya tamung manalangin king Ginu. Ginu, ibie me kekami ing kekang Espiritu. Ban damdaman no ring kekatang panalangin para karing sasalpantayang bininyagan, dapot makanyan man, e parating manakit king iya ing Talapagligtas a makibandi karela. Inya nga tamung manalangin. Ginu, ibie me kekami ing kekang Espiritu. Ban damdaman no ring kekatang panalangin para king yatung pakamalan na, uling e ra parating akakit king tune kapayapan manibatan keya. Inya nga tamung manalangin. Ginu, ibie me kekami ing kekang Espiritu. Ban damdaman no ring kekatang panalangin para karing daranup at magkasakit, uling e ra parating akakit king ing Ginu malapit ya karela. Inya nga tamung manalangin. Ginu, ibie me kekami ing kekang Espiritu. Ban damdaman no ring kekatang panalangin para karetang sablang makatipun keti, uling e ta parating akakit king ing Ginu pakisametung na katamu king keyang sarili. Inya nga tamung manalangin. Ginu, ibie me kekami ing kekang Espiritu. Tanggapan na sa ning Dios ing kapasalamatan tamu, yuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meangu na bie, ipanalangin tala king Ginu. Ginu, ibie me kekami ing kekang Espiritu. Ngeni pu aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginung Jesus, saupan mu keng mikamasolung kamalayan king kayabe ra ka king balang aldo, babie mu kekami ngeni't kapilan man. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at king mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ginu, tanggapan mu reting kekaming ain ngening pagmasusyan mi ing pamaitas na banuang Kristong kekang Anak. Mananu na sanang ding keyang kalam saupan da keng mitas kayabe na karing tula ning banua, a nung nu ya mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Ya ing Kordero a milalako king kasalanan ning yatu, king keyang kamatayan sinintang na ing kekaming kamatayan, king pamanyubli nang mebie, linari na at binalik king kekaming bie. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka inya ngami ngan pupuri. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mo sa reting ain king ambun ning kekang Espiritu, ban para kekami maging katawan at daya na la ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya at manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binie ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti kongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binie ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu at alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing dakal para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. King pangasubli mung mebie, sibli mu ing bie mi. Jesus, datang ka. Ginung Jesus, datang ka. Datang kang maligaya. Inya ngening gaganakan ming kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu ban iganap me king lugud, muna kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan king pangasubling mie at ding sablang meangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu, mipakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles, at ding sablang santos, a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na at kambe na at kaya, o Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. King mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus ta pu king panalangin a tiru na ning Ginu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan, kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles, at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan ming kasalpantayanan ing kekang Iglesia. At agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya. Ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igyas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sana angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Kekayu pung kapatad ming atyu king karelang pibale-bale na e makatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da kang maygit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening pinandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mekawani ku keka. Amen. Siklaud tamu pu. Oratio Imperata. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud at yatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan, pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan da iti e makasalikut at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning belwan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela, pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyaun a bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sanang pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tayrian na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanuanan a Virgen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Panalangin kang San Jose. Itamu ngan pu. Bapu, talalingap ning Talapagligtas, esposo ning Nuan a Virgen Maria. Keka, ing Dios, penibala ne ing bugtung nang Anak. Keka, i Maria, binili na ing kapanaligan na. Kambe mu i Kristo mikatawan yang tau. Nuan a Jose, kekami mu naman, ipakit mu ing metung kang ibpa, at tairan mu kami king daklat ning bie, at ipanlualu mu kami karing sablang marok. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa, kaniting Eukaristia, tatakman ming dibinung bie a pigkalub mu king yatu, saupan mu keng tuking mitmung lugud kang Kristo, painturu king bie alang angga, a nung nu ya Ginu, mangga man king alang angga. Amen. Lukluk ko pu saglit. Sibayu pung dintang ing third Sunday, ini naman pu para kenyang Archdiocese ing second collection. Ngeni pung aldong iti, pagmasusyan taya naman ing World Communication Sunday, nya pu feast day da ring kekatamung Parish Media Ministry. Happy feast day pu, palakpakan tala. Salamat keng sakripisyu yu at kagiwan keng parokya. Ini pu, 20% will go to the Episcopal Commission, at ing 80% munta ya pu king Archdiocese. Kayabe mu naman pu, kening kekatamung second collection, ya pin ing Opus Sancti Petri, o ing Saint Peter the Apostle, Episcopal Collection ya pung 100%. So, ren pu ren pupuntalan da ring kekatamung pamag-second collection. Ken pung 19, that is Wednesday, uli na pu ning banwa nang San Jose, telaga tala pu ring balang 19 na ning bulan, anting pamagdebosyun kaya. Anya ini pung May 19 on Wednesday, atin tamu pung misa, ya naman pu itang oras na nitang novena, pu itang misa, alas 5 ne pu ning gatpanapun. Den pung makaparikil, ampo reng kekatamu pung mga siwa, yapin pu deng district, nanya kasi, deni pung bandang Balas. So, yan pu reng banda keni, ila pu reng kekatamu pung kayantabe on Wednesday. At den pung mekasimba, ikit yu ne pu siguru itang keng harap, medyu menaliwa neng bagya itsura ne pu. Misundu ya pu kanyan, mag-bricks ya itang kekatamung canopy, while ita pung pinakamaragul a facade, maging ya pung adobe. Nya itang gaya pa karin. Megisa ne pu ing paring mataba, ne pu. Mag-focus tana pu kening kekatamung bubungan, mag-umpisa na naman pu next week. Ing pera na pu, sabi ku kekayu, retang proceeds na ning coffee table book, which is 103,000, nung e ku magkamali, 103 or 105,000. Dintang ne pu ing estimate na ning bubung is 170,000. Nya medyu maragul pu ing kulang, anya kailangan ku ne pang tuknangan ita, uling e ne man makaing priority, mas prioritize taya pu ing bubungan bayu ing kauran. Nya nung nanu la man deng mitatagan kung pondu, keng deng kanakung pera keng Parish Priest Discretionary Fund, ila na pang panabonu nung nanu man ing magkulang pa kening kekatang bubung. Pero, mananggapan ke pu karetang bisang sumaup kekatamu ne pu, dakal pung dakal a salamat. Talakad tamu pu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu kekongan.